Save Rohingya! Save Rohingya in Arakan! Support Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide in Myanmar! Support Rohingya! We want freedom. Save humanity. Save Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Mothers. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop genocide. Save Rohingya. Save Muslims. Save humanity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra kemfor mazé Nobi Sinha group só né, Abdul Halima group só né? Bisar, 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 bisar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aijja 8 tarík, 8 mac, 10 tarík, 2024. Añáráre FFM adiya raitor 10ta bazaiyóre FFM sorkar só, Abdul Halima group só, ARSO só, añárar bái uggúa mari félaiyé baade ókkol. Añára yíanor bisar sai, añára kemfor mazé céromani sai. Añára ARSO, Abdul Halim group ín no sai, eçé añára zulum háite háite añára tor bordac no, añára cánti sai, añára cánti sai. Alaikum warahmatullah, aijja 8 mac, 10 tarík, 2024. Añára eçé mazor thalar mazé bazi ókkol, añárar maa boinain, baf báiyaindóre bekkúnore mari félair, itará ARSO ókkol ai. Añáráre FFM fulic aiyóre zulum gorí disi. Añára inor bisar sai. Añáráre Western kemfottú Munna group aiyóre, ARSO aiyóre, añáráre beci zulum gorér, bazi ókkol nirjaton ókkol gorér. Añárar maa boinaindór izzot soli no fari añára. Añára yíanor bisar sai bazi ókkol. Save Rohingya! Save Rohingya in Arakan! Support Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide in Myanmar! Support Rohingya! We want freedom. Save humanity. Save Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Mothers. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop genocide. Save Rohingya. Save Muslims. Save humanity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.